Oh, dito na ako. Dito yung mga Bangladesh, oh. Yung mga handsome Bangladesh. Handsome Bangladesh. Oh, shout out from Bengali. Oh, fish. Wow, good. Indian, Kerala. Indian Kerala, good Kerala. Same Joshua, Pratap. Yeah, Kerala. Batibel, Yeah. Banglo, same. So same. Good. Good people, Kerala. Same Bengali. Same. No believe. No believe. Why no believe? Same Bengali. Mapi. Aywa, Kerala, good. Same Bengali. Good people. भाई पानी पियो हेलो भाई Good. Aywa. Good people. Good. Shukran. हाँ परे Oh, moya, namimigay ng moya, oh. this Lady. मेरा भी चलो जमीन अंदर नहीं हाँ Bigay silang tubig, oh. നിന്റെ വിക്ക് വന്നിനാ അത് ഓളെ ഓൻ്റെ വണ്ടികൾ ആ ചെങ്ങ പോണ് Oh, daming ibon. Too much birds, oh. Wow, ganda ng ibon, oh. Kasi malamig na. Dito sila ngayon. Mainit sa ibang lugar, eh. Kaya dito sila na, ano. Galing sa mainit na lugar yan, eh. Dami, oh. Oh, ganda, oh. Makita kaya to. Hindi na ng tubig. ഒരു വെപ്പാന്നോ Daming huli ng mga Bangladesh, oh. Today no good. Last Friday, Katir. Why you not come? just 4 kilo pare 4 kilo? Wow, too much, ah. Oh, pi. ചെങ്ങാട് ചൂണ്ടല് അങ്ങോട്ട് വന്നിട്ട് വലിയ മീനാണ് ഒന്നാണ്ട് കൊടന്നെയാ Oh, बड़ा मच्छी है हमको मिला वो मिस हो गया ना എന്റെ ചൂണ്ടൽ ഇന്റെ അടുത്തേക്ക് വരും അങ്ങനെയാണ് ചിക്കപ്പെടും oh, bird, oh. Too much bird, oh. Oh, bird. Ganda ng ibon, oh. Ayun, oh. Ang galing nila, oh. Wow, oh. See? Nagpo-form. Too much. Ah. Punta sila sa ano. Galing yan sa mainit na dumi. മണ്ണ് കൂട്ടി വെച്ചിട്ട് Ba't kayo lang? Wala sila, Toto? wala
Walang huli si Vic. Wah! Laki! Linaw ng tubig. Daming huli ron, mga lapis. Oo, dahil tao. Oy, binidyo ko nakita mo. Dito pinalis kami ni Coast Guard eh. Bakit? Dalawa, tatlo yata. Ba't pinaalis kayo? Hindi naman bawal dito. Tapos nag-alitan yung Huli ng barakuda. Barakuda! Shark. Shark? Wow, shark! Pating. Kahuli ng pating. Shark! Oh! Shark daw na huli. Ah, shark! Ah, shark. No, not shark. What kind of fish? What kind of fish? Good? Eating? Ah. Nakakaya rin. Good ha? Alhamdulillah. Huli ng hindi naman kilala ng isda. Shark? Hindi shark. Hindi. sarap ba yun? Kinakain daw yun. Parang hito. Parang hito, di ba? Dahil ibon. Number 1. Ang ibon, Nakipupunta to. Ang dami, Oh. Ang baba ng lipad, halos sumayad na sa dagat, Barin, ang layo ng barin, dalang barin. Ayun, Ang dami, Hilera. Hilera sila, Oh, dami. Grabing ibon, Pinutol? Kinagata na. Ibon, Gara ng ibon, tingnan ibon, Biko, ang haba, ang ganda, Ang ibon, haba, Barakuda yun? Haba, Grabe, precision, Libo ito. Libo yung ibon na yan. Libo tong ibon na to, Ang dami, Haba, Yung mga Pinoy na sita. Barakuda yung big. Pinutol, no? Batibay pusa, dami isda. Yan. Hindi mo kasi binantayan Dapat nabiwas agad, no? Mga galaw
Oh, huli ka rin pala, Bik eh. Laki ah. Laki ang Bik. Laki. Oh. Wala, kinagat. Wala na huli. Kinagat lang. Kinagat yung pain, putol oh. Barakuda na. Barakuda. Kinagat yung ano eh, yung isda eh. Yung pain eh. Dapat pala binibiwas agad. Wow, katir. Oh, pool ah. Pool bakit ah? No, full bakit mo pare? Hap. Hap. Naman oh. Ibon. Haba ng ibon oh. Ayun. Huh? Tumasay kasi. Nakakatuwa yung ibon oh. Barakuda yung tumira. Wow! Ah, si Jeric na. Ah, wala na. Ay, ibon talaga. Umadang. Wow. Oh, 2 pieces. Oh, P. Oh, too much ah. Aywa. Oh, see? Daing huli oh. Oh, wow, boundary. Kabir. Kabir. Good. Palipat-lipat siya, hindi na pirmi. Good. Pare, separate Kabir, separate after selling. Good. 10 real, 1 kilo. Yeah, separate, big. Separate. 10 real. Give Ashokan, Suris, bye. Oh, see? Good. Selling 10 real, 1 kilo. And buy hipon.
Yeah. Small, 10 real, same. 1 kilo. Full. Good, full packet, ha? Mapi full, mapiro. No, this one Ruben finish. Yeah. Ruben finish. Iba. Katir, sama ka. Oh, see? Oh. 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 Small. Oh. Good. Dali na pala ng malaki to. Ano? Lagbas sa lumabas sa timba. Ulit 3. Ay pa. Oo, sarap dahil yung maliliit. Para kulay yan kuya. Ang dami na, oh. Kabangko to tawag sa atin yan. Ano? Kabangko. Kabangko? Yung kanina, kabangko. Kulay green yata yung buto niyan. Maisda, marami isda. Uwi na tayo. Init na. Hindi na tubig. Pati yata nagpunta yung mga tropa nyo. Si si Sadik, dami. Panay-panay, ah. Sadik, katira. Good now, ah. Ay, good. Daming isda ngayon. Kada hagis, no? Oh, ito na naman, oh. Oh. Saan ka pa? Libre na ulam. Ayun, oh, kitang-kita, oh. Grabe. Walang sablay ang isda ngayon. Dami, oh. May isda. Oh! Wow! Laki, oh. Kita mo naman, oh. Boundary na, mga Bangladesh. Good. Atir, Akil. Nag-camping lang pala yung dalawang babae. Hindi sinamahan. Oh, dalawa. Alhamdulillah. Ang laki ng bugaong, oh. Oh, sarap, oh.
Sarap yan. Yung ano, yung konti lang ang sabaw. Kamatis. Konti lang ang sabaw, hindi marami. Medyo ano, matuyo-tuyo. Tapos maraming kamatis. Wow! 2 pieces. Oh, see? Ater pare, now. Too much. Dami ah. Oh. Dalawa-dalawa. Oh. Tuntua siya oh. Dami isda ngayon. Parang maraming isda ngayon ano. Hindi na kasi bulabog to eh. Yung dati may naliligo dyan. O konti eh no. Ngayon hindi na oh. Dami na siguro halaan ngayon dyan. Tagal hindi na kukunan eh. Ang pain nito harina lang. Oh, may ano pa. May inakay. Sa tiyan na natusok lang. Natusok lang oh. Yan, buboy pa yan. Wow, pare. Kater ah. Kater, samak. Good. Dalawa-dalawa, kada hagis, dalawa. Hindi na masama yan. Ano si Swear? Trabaho? Puta, sipag naman oh. Biyernes, trabaho. Bapain ito oh. Ulo lang ng hipon, pinapain niya oh. Ulo lang ng hipon pala pain ito. Oh, eh ko tinatago yung ulo eh. Ito, pinapain yung ulo. Wala na. Ibigay mo yung ulo. Oras na? Alas 7 na? Oh. 7. Teka. Wow! 2 pieces. Ah? Good. Good pare. Full packet. Separate ha, 1 kilo ha. 10 real. Ay, bye. 10 real. Separate 1 kilo. Niloloko lang. Niloloko lang. May isda rin ako ron. Di pa naubos yung bako ko. Binibiro ko lang. Umulis na si Jerry ka na. Wala na, kanina pa pala. Give me head, dude. Ay, head out, cutter. Pare, take to head.
Pasay pala eh. Kakadali pa yung ulo niya eh. No? Kapon, babakokoreo lang ko. Pinirito ko eh. Dalawa eh. Bakoko. Meron pa ako rin bakoko. Tagal na no. 1 linggo na. Hanggang kay Quebec. Oo, binibigay-bigay. Ay, Jeric. Nakakasawa din eh. Pagka yung madalas ulam eh. Kaya minsan-minsan lang. 2 araw yata akong puro bakoko eh. Ayun eh. Katero. Head. Ay, papain niya. Galing eh no. Uy. Meron yan. Wala. Tiba yung pamilit mong yan, no? Kalit-lit eh, no? Yan. Ngayon, wala na, no? Tuwing June. Tuwing June lang, no? June 12. Tiba eh. Ano yun eh? Yung carbon yata yan eh. Wow! Small! Yan tayo. Init na. Anak sa inyo. Pare, go! Pina ako. Oo, init na. Tayo, mabay na po.